Siyaphuhlisa siphethe inguqu, siyalima sigweba indlala. Bhotani mawethu namkelekile kwindaba zika Dr. Da. Ishishini lokufuya iinkukhu, imveliso yamaqanda kunye neenkukhu zenyama zeliphuhlise nezakhono liqandusela impumelelo. Oku kulandela inkxaso yesebe likarhulumente wase-Eastern Cape, uDr. Da. Basincedise ekwakheni istructure se-layers esi-accommodator 500 layers. So we currently do have inkukhu ezi-436 ngoku layers. Then we have ezenyama that we are breeding phandle eziyi-35. Inkukhu ezisizithengisayo apha eBelarus namaqanda siwathengisa kwindawo ezinjengezibhedlele, iNelson Mandela Academic Hospital, sithengise kwiziphaza shops, sithengise abantu abazithengiselayo, abantu baphekayo apha etawuni bathengisa amaqanda, nabo zii-customers zethu. Kube khona ii-bakeries esizisevisayo ezithenga amaqanda for kwenza ii-cake. Ii-profits esizifumanayo from le business sikwazile uba ne-employees. We have 4 permanent employees and 1 part-timer. Eli lixesha likaDisemba siya kulo. Abantu bazawuthenga kakhulu inkukhu, imigidi, imitshato, izingcwabo. So lixesha kakhulu lokwenza imali for thina sisebhizinesini yenkukhu namaqanda. uDr. Da uwonge amagosa agqwesileyo kumsebenzi wawo. Iinjongo zoku kukukhuthaza amagosa ezolimo ukuba asebenze ngokuzinikela ukuqinisekisa ukubonelelwa koluntu ngeenkonzo ngokukhawuleza ephondweni. Siyayifumana ingxelo kubantu jikelele ukuba bayabanceda ngakumbi kwizinto ezifuna ucaciswa zesebe naxa befuna uboniswa xa balimayo nakwimfuyo yabo. Yiyo le nto sithi ukuze bawuqhubekeke umsebenzi wabo bangatyafi, kufuneka xa benze into entle sibakhuthaze ukuze kuzokhuthazeka nabanye nabo bazokwazi ukulanda ekhondweni. Siyabakhuthaza kakhulu ke abantu uba mabazimisele xa benza umsebenzi, ngoba eyona nto singayo apha kukunceda uluntu lwalapha ephondweni. Ukuba ngaba ngabo ke ababubuso besebe, abazi-ambassadors nee-pioneers zomsebenzi wesebe, sithi hayi namhlanje masiqwalasele umsebenzi. Abangobantu abasoloko bethathwa serious, bajongelwa phantsi kakhulu umsebenzi wabo. Yiyo le nto sithe kufanelekile ukuba sibawonge namhlanje ngokubanika iimbaswa. Ndichongwe njengo-most improved young professional. Iyandivuyisa kakhulu loo nto, iyandikhuthaza ukuba ndenze nangakumbi ukuba bendisenza. uDr. Da uthe gqolo ukonyusa umgangatho wamafama ase-Eastern Cape. I-MLIP Farm yomfama waseSajonisi yenye yeefama eziliqela ezithe zaxhaswa ngemfuyo nguDr. Da. Oku kubangele ukuba lo mfama nosaze ngobuso elizweni abe nephupha lokuthengisa imfuyo kubathengi abakwamanye amazwe njengenxalenye yokukhulisa eli shishini lakhe. Kule fama kufuywe iinkomo zohlobo lwamaBrahmani kunye neebhokhwe ezineentama ezibomvu. Njengokuba sikwiiholide zehlobo, lo mfama uqinisekile ngabathengi abaza kube besenza imisebenzi namasiko abo ngeli xesha lonyaka. We breed inkomo zethu. Once they get to 8 months sizisa kwi-feedlot. All production ke sikhethe i-Boer goats because i-Boer goat we know it for meat production. It's a goat that is bred to produce inyama. Iphinde nayo it's very hardy and adaptable. Ecala ke le goat production, the market yethu is mostly i-traditional market. Sithengisela abantu bembeleko, abafana bolukayo, zonke amasiko esiXhosa. Xa siziqukumbele ezi ndaba sothulela umnqwazi amafama ase-Eastern Cape ngezimungumenye nezibiliboco zale Krismesi, ukuqala kwezixhelwayo ukuya kutsho kwiziqhamo nemifuno. Siligqiza likaDr. Da sininqwenelela iKrismesi nonyaka omtsha oyokozela amathamsanqa. Ndinithanda nonke emakhaya.